Масала, цхьа хӀума доьзча шариӀате а доьлхий, цхьа хӀума къастадойтий вай? Цигахь олу: «ХӀо бакъ ву, хӀара харц ву», – олий. Масала, иштта олу. Даимна цу некъаца вай дӀадоьлхий, вайн юкъахь жоӀсалш лаьттар ю, мекхалла лаьттар ю. Амма муха дӀаваха везаш ву? ГӀиллакхца ваха везаш ву. Кхетий? Хьо бакъ валахь, Ӏад витахь. Хьо бакъ валахь, ца къовсалахь. Хьо бакъ валахь, шариӀате, муфтияте, масала, дов къасто ца воьду хьо. А хӀун до? Со къинтӀера велла хьо. Цундела хьашт олуш хилла, Дала къинхетам бойла цунна, бераш олуш хилла цо. ГӀиллакхца бен вай дӀадалур дац шуна олуш хилла цо. ГӀиллакх дуй, цуьнца бен вай дӀадалур дац шуна олуш хилла. Масала, Делан Элча иштта гӀиллакхца дӀа ма вахана. Цхьаволчун къинтӀера ваьлла иза, цхьаволчун гечдар дехна цо Деле. Вукхунца дагаваьлла иза. Кхетий? Даимна Делан Элча ша бакъ ву бохуш дӀа ца вахана. Делан Элча муха вахана дӀа нахаца дагаволуш, къинтӀера волуш, Деле царна гечдар доьхуш вахана.